الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ri yase'na mimbara kaminang malebbiewe, ufalettukekki pappaseng lao ri idi maneng makkeda, fada engka manenni mai ifakkeguna sibawa madeceng atuo-tuongetta ri lino, meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppe iyarega tau tongeng-tongeng lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu ifegau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala, nennia ininiri sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Makkutofaro, iye essoe fada engka manenni mai na ifatarakka asyukkuruketta mappoji lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, engkaki simata maddeppung ri lalenna iye onrongngewe dalam rangka ifaddufai tanra tautta, teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu itettokengngi sumpajang Juma'ena sibawai berejama. Mamagi-magi insya Allah iyaro passompata iye essoe naduppaiwi Puang Allah Ta'ala nasibawai rio rennunna, iyanaritu pammasena insya Allah. Salawat na mappassalama mase nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita menjadi umat-umat Rasulullah yang nanti di yaumil qiyamah mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang dimuliakan Allah. Ri lalenna iye wettu cinampewe, ufalettukekki katobba Juma' membahas tentang asessereng ale, penyesalan seorang manusia saat kematiannya. Asessekeng alena tolinoe ri wettunna amatengenna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya dalam perjalanan kehidupan atuo-tuongetta ri lino, di dalam beberapa titik-titik tertentu, seddi wettu naulle kafang nafoleiki asessekeng ale. Dalam titik-titik tertentu, dalam waktu-waktu tertentu, dalam kehidupan kita ini mendapati diri ini diliputi, dipenuhi rasa penyesalan. Mungkin bisa jadi satu waktu pura ciceng kita melakukan, mengikuti tes atau mengikuti ujian. Na de' na maksimal batetta moloi ero ujiangnge. Kita tidak bersungguh-sungguh untuk mengikuti ujian. Na ri wettunna messu hassele'na, saat keluar hasil daripada ujian itu, hasilnya tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Momponi asessereng ri laleng atitta. Muncul yang namanya penyesalan. Mungkin bisa jadi pura ciceng nafalennekekki tauwe anre. Orang menyuguhkan makanan, menyajikan makanan, mempersilahkan kita untuk menyantap makanan. Akan tetapi, terkadang biasa kita menunda-nunda, menunggu-nunggu. Yang pada akhirnya kita tidak menyadari makanan yang disuguhi itu sudah habis disantap oleh teman-teman yang lain, atau bisa jadi mawarini, pak terlambatki manre yaro anre kanrengnge. Maka pada waktu itu akan muncul penyesalan. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi penyesalan yang semacam ini, asessereng ale ri wettutta engka mopi ri wanua lino. Penyesalan saat kita masih ada di alam dunia, masihlah mungkin kayaknya masih ada kesempatan untuk memperbaiki atau mengulangi, sehingga penyesalan tidak akan ada lagi dalam diri ini. Mungkin dalam ujian-ujian berikutnya kita akan bersungguh-sungguh belajar dan mempersiapkan diri sehingga mendapatkan hasil yang memuaskan sesuai dengan apa yang kita harapkan. Mungkin satu waktu orang menyuguhkan, menyajikan makanan. Tanpa kita menunda kembali, kita langsung menyantap makanan yang sudah disajikan orang. Sehingga kesemuanya itu tidak muncul penyesalan di kemudian hari. Tapi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka matti seddi wettu, seddi kondisi tertentu, narapi wettunna, muncul penyesalan, dan penyesalan ini tidak ada lagi kesempatan untuk memperbaiki atau mengulanginya. Kapan itu? Saat manusia menemui ajalnya. Ri wettunna sedde rupa tau, narapini wettunna yala taro-tarona, ireddu nyawana, maka penyesalan itu tidak lagi akan berguna di hadapan Allah dan tidak ada lagi kesempatan untuk memperbaiki penyesalan tersebut. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko matei rupa tauwe, saat meninggal manusia, dimasukkan ke dalam kubur, itu ada dua golongan. Golongan yang pertama adalah orang-orang yang meninggal husnul khatimah. Golongan yang kedua adalah orang-orang yang meninggal su'ul khatimah. Engka tau mate nacappuri deceng. Engka to tau mate nacappuri ja. Dan kedua-duanya, jamaah dimuliakan Allah, ri wettunna naoloi yasengnge amatengeng, kedua-duanya mendapati dirinya dipenuhi atau diselimuti dengan penyesalan. Dua-duanya nasesse maneng alena. To engkae mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala massesse kale. Oncopiha tau kafere'e, yarega de nateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, lebbi pa asesse kalena. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Tirmizi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man min ahadin yamutu illa nadim." Makkeda Nabitta, tidak ada satupun dari kalian saat meninggal dunia, semuanya pasti akan menyesal. Ri wettummu mulolongeng yasengnge amatengeng, musti muduppa maneng asessekeng alemu. Saat kita meninggal, semuanya akan merasakan penyesalan. Namakkutana sahabat, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma nadamatuhu ya Rasulullah?" Bagaimana itu bentuk penyesalannya ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyako to mateppe'e ri wettunna mate, ireddu nyawana, massesse kale matoi alena. Nasaba ternyata mega mupa pale parentana Puang Allah Ta'ala. Orang yang taat menyesal saat meninggal dunia karena dia sesali, masihlah banyak amalan-amalan, mega mupa ammala-ammala de'pa nalaksanakan, masih banyak ibadah yang belum dilaksanakannya. Sementara orang yang kufur pun juga merasakan penyesalan yang sangat luar biasa karena dia menyesal telah meninggalkan apa yang Allah perintahkan saat hidup di alam dunia. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna ro haddese'na Nabitta, napallebbaki, napanessaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, to mateppe, to de'e gaga teppe'na. Orang yang banyak amal, to mega ibadana, to de' gaga ibadana, bahkan tidak ada sama sekali ibadahnya kepada Allah, tetap kedua-duanya mendapatkan dirinya menyesal. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah As-Sajdah ayat yang ke-12, yang hampir setiap masjid, setiap Jumat subuh oleh imam dibaca surah As-Sajdah ini. Di dalam surah As-Sajdah ini, salah satu ayatnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menginformasikan kita betapa dahsyatnya penyesalan, termasuk orang-orang yang bertakwa, apalagi orang-orang yang mempunyai dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diliputi penyesalan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim." Sangatlah menyedihkan atau mengerikan sekiranya kalian bisa melihat orang-orang yang berdosa itu menundukkan kepalanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiri'i mangolo ri hadere'na Puang Allah Ta'ala, tau engkae madosa lao ri Puang Allah Ta'ala, menundukkan kepalanya di hadapan Allah, seraya berkata, "Rabbana absarna, wahai Tuhan kami, sesungguhnya hari ini kami telah melihatnya. Wa sami'na, hari ini kami telah mendengar." Apa yang dilihat? Apa yang dengar? Mereka melihat berkah daripada apa yang Allah perintahkan. Mereka telah mendengar berkah daripada apa yang Allah perintahkan saat dia hidup di alam dunia. Barulah dia muncul penyesalan, maka dia berkata kepada Allah, menjerit kepada Allah, maddarari maranna-ranna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Farji'na na'mal salihan." E Puang, tapalesuka ri lino. Kembalikan saya ke dunia, ya Allah. Na'mal salihan. Saya ingin melaksanakan atau mengerjakan amal-amal soleh. Inna muqinun, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang yakin. Nappai alena, nasesse alena. Nasaba ternyata yappitangngi ri olona pakkitanna matanna barakka apa yang Allah perintahkan saat hidup di alam dunia. Nangkalinga tonni barakka apa yang Allah perintahkan saat hidup di dunia. To mateppe'e, yappitangngi ri olona matanna barakka'na appalanna. Mompo sesse alena. Makkeda magi riolo mai ri lino, saya tidak melaksanakan seluruh perintah-perintah Allah. Ternyata masih banyak perintah Allah yang belum dia laksanakan. Muncul penyesalan. Sementara di sisi orang yang penuh dengan maksiat, penuh dengan dosa, naitani, nangkalingani passessanna apa yang Allah janjikan, apa yang Allah perintahkan dalam kehidupan kita di alam dunia ini. Yappitanni ri olona matanna passessana paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jangankan di akhirat, jangankan di alam kubur, ri wettutta melo ireddu nyawata, nappitang memenni, naparengkalinga memenni barakka'na parentana Puang Allah Ta'ala. Maka muncul penyesalan. Farji'na na'mal salihan. Nasesse'ni alena, makkeda palesuka paimeng ri lino, na'mal salihan, meloka kasi pegau manengi sininna parentata Puang. Maka penyesalan yang semacam ini tidak akan berguna, tidak ada jalannya kembali kita untuk melaksanakan apa yang Allah perintahkan dan apa yang Allah larang. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri wettu cinampai atau tongetta ri lino, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fakkeguna memeng sibawa madeceng atau tongemmu ri lino sebelum nafolemu yasengnge amatengeng." Pergunakan kesempatan yang Allah berikan dalam kehidupan kita sebelum datangnya yang namanya penyesalan atau kesempitan yaitu kematian. Maka jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu amalan yang paling terbesar disesali orang meninggal, iyanaritu sedekah. Yang paling banyak disesali saat orang menemui ajalnya adalah sedekah. Bahkan di dalam ayat yang lain, Allah menggambarkan bagaimana teriakannya, permintaannya orang mati ingin hidup kembali. "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." E Puang, yakko engka kasi lalenna tapalesuka paimeng ri lino. Hanya sekadar apa? Fa asaddaqa. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bettuanna ada, engka mofi Puang Allah Ta'ala nawereki kesempatan hidup di alam dunia. Tapaegai memenni appalatta, perbanyak ibadah, pergunakan kehidupan kita sebaik-baiknya, terutama perbanyak sedekah. Masjid kita ini masihlah membutuhkan uluran-uluran tangan kita. Masih membutuhkan dana yang banyak untuk merampungkan seluruh pembangunan-pembangunan masjid kita. Siapa lagi kalau bukan kita? Kapan lagi kalau bukan sekarang? Pajjakkammeng ri wettunna nareddu nyawata Puang Allah Ta'ala, momponi sesse kaleta makkeda, "E Puang, magi riolo mai kasi, de wassidekkangi waramparakku lao ri masigi'ku, sarekkuammengngi namagatti tepu najaji nawedding manyameng ionroi massumpajang lao ri idi, Puang." Maka penyesalan semacam ini, jamaah dimuliakan Allah, tidak ada lagi gunanya. Sudah tidak ada kesempatan lagi untuk memperbaiki penyesalan tersebut. Maka sekali lagi, selagi Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kesempatan hidup di alam dunia, tapakkeguna memeng siba madeceng atuo-tuongetta sebelum napoleki asessereng kale, iyanaritu saat kita menghadapi kematian kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki kekuatan sehingga kita mampu melaksanakan nilai-nilai penghambaan, ibadah demi ibadah, sehingga kalaupun kita menyesal, tentunya penyesalan kita itu sudah ada hasil daripada apa yang kita laksanakan, daripada kita menyesal sama sekali tidak ada hasil yang saat kita hidup di alam dunia. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan petunjuk kepada kita, mengampuni seluruh noda dan dosa yang kita miliki, sehingga insya Allah kita akan menjadi hamba-hamba Allah yang banyak amal ibadah, dan insya Allah akan masuk ke dalam golongan-golongan hamba-hamba Allah yang beruntung. Dan saat kita beruntung, Allah akan berikan rahmatnya kepada kita. Dan barang siapa yang mendapati dirinya mendapatkan rahmat dari Allah, tidak ada halangan, de'gaga halanganna, malomo batena mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.